tsoom saib txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yuav coj peb los mus saib txog peb Hmoob li teb li chaw thiab qub teb qub chaw nyob rau yav toj siab. Uas thaum no kuv tab tom rov qab mus rau yav toj siab thiab rov qab mus xyuas kuv qub teb qub chaw, thiab kuv yuav tso tej video lossis tej khw nyuj lossis peb Hmoob li kiab khw nyob rau yav toj siab uas tuaj mus muag tsiaj muag txhu nyob rau nram kiab nram khw, thiab ib tsoom saib txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yuav los mus tso txog peb Hmoob li tej kiab tej khw uas nyob rau yav toj siab. Ib tsoom saib txhua leej txhua tus, thov txais tos nej txhua leej txhua tus los mus nrog kuv saib txog li peb tej khw Hmoob, tej nyuj tej twm uas lawv muab muag rau hauv kiab hauv khw no thiab. Lub sij hawm no yog lub sij hawm uas ntuj los nag kawg nkaus li, tiam sis ntawm no kuv tab tom tsav tsheb thiab tab tom rov mus rau yav qaum teb uas yog nyob rau lub teb chaws Kab Vaj. Ntawm no yog teb chaws Kab Vaj thiab yog lub uas huyện Trà Lĩnh, tỉnh Cao Bằng. Yog li ntawd qhov no yog qhov qub teb qub chaw uas thaum ub kuv niam kuv txiv lossis kuv pog yawg yawg koob lawv nyob. Lub teb chaws no kuj yog ib lub teb chaws uas nyob ntev thiab niaj puas tiam los lawm. Cov Hmoob laus uas ib txwm nyob rau hauv lub teb chaws lossis lub huyện Trà Lĩnh no yog peb cov Hmoob uas ib txwm nyob tsis tawm teb chaws. Peb cov no yog cov uas tau tawm teb chaws mus deb lawm, thaum no thiaj li rov qab tuaj txog rau peb tej kiab tej khw uas zoo li nej pom no thiab. Hnub no ntuj los nag kawg nkaus li. Peb los mus saib txog tej nyuj tej twm uas lawv tuaj muag rau hauv kiab hauv khw zoo li nej pom no ntau kawg nkaus. Ntawm lub kiab lub khw ntawm no yog ib lub uas nyob rau ze biên giới lossis nyob ze rau nrim teb Suav thiab Nyab Laj. Yog li ntawd leej twg muaj nyuj muaj twm los cab tuaj mus muag rau tej kiab tej khw no los kuj zoo kawg nkaus li thiab kuj tau nqi kawg nkaus li. Qhov ntawm no yog Suav tuaj yuav nyuj twm nyob rau hauv Nyab Laj teb uas nyob rau nrim teb Nyab Laj qaum teb. Yog li ntawd peb Hmoob ib txwm nyob rau thaj tsam teb chaws no, thaj tsam teb chaws no kuj laus kawg nkaus li lawm, zoo li tej toj tej roob thiab tej xyoob tej ntoo los kuj tsis muaj lawm thiab. Toj zeb toj tsuas zoo li nej pom no. Qhov no yog nyob hauv khw, ces kuv yeej tsis tso tej toj roob hauv hav rau sawv daws saib. Qhov no kuv tsuas yog los mus coj peb saib txog tej nyuj tej twm uas peb Hmoob thiab Nyab Laj los mus rau tej yiv, peb hu hais tias yiv tshaj moj, cos, cab nyuj cab twm tuaj muag rau hauv lub kiab khw no thiab. Lub kiab khw no yog ib lub loj kawg nkaus thiab yog ib lub uas nyob rau nrim teb uas tau muaj cov tib neeg ua lag ua luam lossis tej cov tib neeg Suav tau tuaj txais tos tej tsiaj tej txhu nyob rau hauv Nyab Laj teb rov mus rau Suav teb. Ntawm no yog ib lub khw uas luag hais tias lub khw loj kawg nkaus nyob rau tog qaum teb. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, nej leej twg nyob ze lossis nyob deb los ib peem muaj tsiaj muaj txhu no, cia ziaj cab tuaj mus muag rau hauv no thiab, kom peb kwv tij Hmoob peb thiaj li muaj nyiaj nrog luag siv. Yog leej twg xav ua lag ua luam tuaj mus muag rau hauv no los yeej tau kawg nkaus. Peb muaj ib txhia kwv tij Hmoob los yeej tau thauj tej nyuj tej twm los nram qab teb los kuj los muag rau lub kiab lub khw no thiab. Tseem tshuav ntau lub kiab khw uas muag nyuj muag twm zoo li lub no thiab, tab sis nyob rau lub Xeev Los Kiab, uas kuj yog ib lub uas muaj nyuj muaj twm loj kawg nkaus li thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws. Yog li ntawd peb ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus peb yuav tsum nrhiav tej kiab tej khw uas muaj nyuj muaj twm zoo li no, peb tej tsiaj tej txhu peb thiaj li mus tau nqi thiab. Peb yuav tau los peb yeej tsis ntshai koob peev li thiab. Tiam sis tej nyuj tej twm no ces zoo cov kws nyob ze xwb, yog cov nyob deb no ces muab tsheb thauj tuaj mus muag es kuj tsis tshua tau nqi tsis tsawg. Yog hais tias yus cov no ces kuj tsis tshua luaj twg, tab sis yog yuav tuaj muag ua laj ua luam no ces kuj tau me thiab, vim rau qhov peb tseem ntiav tsheb thauj tuaj mus muag. Yog li ntawd peb ib tsoom saib txhua leej txhua tus, nej pom txog zaj video lossis lub kiab lub khw no, nej muaj laj muaj luam nej cia li coj tuaj mus muag rau hauv no thiab. Muaj cov tib neeg ua laj ua luam yog tib neeg Suav qhov nraum ub tuaj, lawv yeej tuaj txais tos tej nyuj tej twm zoo li nej pom coob tshaj plaws nyob rau hauv lub khw no. Yog li ntawd peb txhua tus peb yuav tsum nrhiav noj nrhiav haus yus txoj sia sab nqaij tawv thiab ua laj ua luam loj mas yuav tsum yog ua luam nyuj, ua luam twm zoo li qhov no thiab, ces peb thiaj li tau txais kev muaj nyiaj txiag nyob rau sab nqaij tawv. Tiam sis qhov tseem ceeb yog qhov uas peb Hmoob tsis txawj nrog luag ua laj ua luam tsawg, peb thiaj li ua lub neej pluag thiab txom nyem nyob rau pem yaj sab lossis nyob rau nram nroog. Yog li ntawd peb yuav tsum xyaum nrog luag ua laj luam thiab muaj tej kiab khw zoo li no los peb txhob ntshai. Peb cia li coj peb tej tsiaj tej txhu tuaj mus muag zoo li tej tus nej tau pom cab tej twm tuaj mus muag zoo li no thiab. Tsheb los kuj yeej tuaj thauj thiab ib tsoom saib sawv daws. Zoo siab kawg nkaus li peb muaj cov khw uas muag nyuj muag twm zoo li no ces kuj yog ib qho zoo kawg nkaus rau peb cov Hmoob sawv daws. Kuv tsuas tso zaj video no los xaus li no xwb, peb mam rov saib ntxiv tom qab dua.